Here's the conjugation of the French verb dire, to say tell, in Passé Compose and some example sentences. In Passé Compose, dire is conjugated with the auxiliary verb avoir, and its past participle dit. If you are new to my channel, please subscribe to get all lessons in time. Conjugation in Passé Compose. Jai dit, I said tu as dit, you said l/l/ on a dit, he/, she/ one said nous avons dit, we said vous avez dit, you, formal plural, said ils ont dit, they said. Example sentences. J'ai dit bonjour à mon voisin. I said hello to my neighbor. Tu as dit la vérité à tes amis. You told the truth to your friends. Il a dit qu'il viendrait demain. He said he would come tomorrow. Elle a dit qu'elle aimait les chats. She said she loves cats. On a dit que le film était bon. We said that the movie was good. Nous avons dit au revoir après la fête. We said goodbye after the party. Vous avez dit quelque chose d'intéressant. You said something interesting. Ils ont dit qu'ils partaient en vacances. They said they were going on vacation. Elles ont dit qu'elles étaient fatiguées. They said they were tired. J'ai dit merci pour le cadeau. I said thank you for the gift. Tu as dit bon courage à ton frère. You told your brother to stay strong. Il a dit à sa mère qu'il était heureux. He told his mom he was happy. Elle a dit qu'elle ne pouvait pas venir. She said she couldn't come. Nous avons dit de faire attention. We said to be careful. Vous avez dit bonsoir en partant. You said good evening when leaving. Ils ont dit qu'il faisait froid aujourd'hui. They said it was cold today. J'ai dit que je serai là à 8 heures. I said I would be there at 8 o'clock. Tu as dit que tu aimes le chocolat. You said you like chocolate. Elle a dit qu'elle allait apprendre l'anglais. She said she was going to learn English. Nous avons dit que nous étions presses. We said that we were in a hurry. Thanks for watching.